Tuzing ka caan ah caan saupi chim hi a ṭha lem rua lo. A ruang cu keimah zong ka baat deuh ca zong a si kho i thawngṭha hi hmaitonh tein kan ngaih lonak zong a sau tuk caah khin a ngaih zong har kho men ti khi ka ruat pah. Sihmanhsehlaw khattelei ah le kan chim lonak le kan i ton lonak a sau caah kan duh zong a fak deuh kho men i tawite ka chim lai saupi ka chim lai ti kha si loin ka duh tiang le ka chim khawh tiang ka chim ko lai ti kha nan sinah hun langhter hmasat ka duh. Kan tlangtar a simi Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak a si timi hi nihin ni ah kan zohṭi ding le thazaang kan lakṭi ding ah kai timhmi a si. Hi kan tlangtar hi zoh tikah raltuknak asiloah nunnak hmanthlak a si tiah hun chim usih law kan fian ning a ol deuh men lai ti ka zumh. Ka nolh ṭhan si ahcun hi kan tlangtar hi raltuknak hmanthlak a si asiloah nunnak hmanthlak a si tiah hun chim ning law kan fiang deuh men lai tiah ka zumh. Zeicah kan ti si ahcun ṭhawnnak kan timi le teinak kan timi cu zuamcawhmi thil pakhatkhat cungah ai hngatmi a langmi a si ti tluk khi si. Chim duhmi cu ṭhawnnak kan timi teinak kan timi cu thil pakhatkhat kan tuahnak cungah a va langmi a si ti tluk khi a si. Phundang kan chim si ahcun ṭhawnnak le teinak cu tuahsernak asiloah cawlcanghnak he aa pehtlaimi a si. Sihmanhsehlaw kan Baibal ca kan rel tikah kanmah tuahsernak ruangah kanmah ṭhawnnak ruangah teinak kan co a si lo ti hi a lang fawn. Cu teinak kan hmuhnak le ṭhawnnak kan conak cu kan Pathian thawngin a si ti hi kan Baibal ca nih a kan cawnpiak ning a si. Cucaah Filipi dal khatnak caang 20 le caang riatnak zong khi hei zoh cio ṭhan u law Baibal cacang dang zong hei zoh ṭhan cio u law teinak petu cu Pathian a si timi khi a si deuh rua lo. A lehning hi a si deuh rua lo. Mirang Baibal ca umtuning a cheukhat ahcun annih an sungh i kannih khamh kan sinak cu Pathian sinin a rami a si ti khi si. Khamhnak teinak cu Pathian sinin a rami a si ti khi a sining a si deuh. Teinak petu cu Pathian a si timi nak nakin a hei sawh deuh dingmi cu teinak cu Pathian ta a si ti tluk khi si. Cu amah ta a simi cu a kan pekmi a si i cu amah ta a simi cu a kan hrawmh a si ti tluk khi si. Mirang biafang ahcun of God timi le from God timi a si i a sullam cu from God ti deuh hi a si ti tluk khi a si hnga. Cucaah cun Filipi dal khatnak caang 20 le caang riatnak nih a kan cawnpiak duh taktakmi cu kan cawl kan caang lai, kan ṭuan lai, nain teinak taktak cu ṭhawnnak ngeitu a simi Pathian thawngin Pathian sinin a ra lai tinak khi a si a ti. Cucaah hi teinak kan timi cu laksawng pek in pek phun si loin a pek in hei ṭhen in hei ṭhen phun menmen khi si loin Pathian nawl kan ngaihnak, a duhnak kan tuahnak le amah kan i bochannak cungin kan co dingmi teinak a si. Pathian duhnak kan tuahnak le Pathian nawl kan zulhnak cungin kan co dingmi ṭhawnnak phun a si ti khi si. Cucaah cun ṭhawnnak petu cu Pathian a si timi a pek in pekmi theng si loin amah sinin kan hmuhmi kan zumhnak le kan cawlcanghnak le amah kan i bochannak cungin a chuakmi teinak phun a si kha hun fianter deuh ka duhmi a si. Joshua cauk hi tawi tein hun zoh ṭa hun zoh ṭi hna si law ti ka duh. Thonghnih le kum 20 lio ah khan HBA youth ṭhithruainak in hi Joshua cauk hi Bible study ka rak tuahpi hna i cu chungin van chim ṭhan ta ka duhmi um. Joshua cauk hi kan zoh tikah Joshua cauk nih ai timh bikmi le careltu hngalhter a kan duh bikmi pakhat cu ral teinak kong a si tiah Bible thiam pawl hna nih an chim. Joshua cauk nih ai timhmi le Joshua cauk nih careltu hna hngalhter a hei duhmi cu ral teinak kong a si ti kha a si. Asinain cu ral teinak zong cu Pathian kan zumhnak le a nawl kan ngaihnak in a si lai ti khi hngalhter chih a duhmi hna a si. Cucaah Israel miphun hna an tuanbia kan zoh tikah siseh, cun kan Baibal hlun kan zoh tikah siseh, Teinak a hmumi hna nih teinak an hmuh tikah an i cinken i an ruahmi an zumhmi cu Pathian hi kanmah sinah a um i kan lei ah a ṭan caah cu teinak cu ṭhawnnak cu kan co ti hi an ruah ning a si. Baibal thiam hna nih Baibal umtuning an van zoh ṭhan tikah Israel mi hna tuanbia Biakam Hlun chungah a lang ngaimi chungah an char ṭhanmi cu Moses cu luatnak asiloah chuahpitu hmelchunh in an chim tawn. Cucu Mirang biafang he chim usih law the symbol of deliverance tiah Moses he an ti tawn. Cu bantuk lio in cu bantuk lio ah cun cu bantuk caan ah cun Joseph oh, sorry Joshua cu teinak petu hmelchunh in an chim tawn. The symbol of victory tiah an ti tawn. Le cu i teinak petu in an chim lio caan ah cu teinak cu Johan Johan cakuat nih a chim bantukin zumhnak thawngin a si lai ti hi Joshua nih cu teinak a hmuhnak kong le a conak kong a chim chihmi a si. Johan cakuat pakhatnak del nga caang linak ah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak ah hin a si ti khi a langhtermi a si. Cucaah cun teitu kan sinak cu kan zumhnak cungah na si ti hi Joshua zong nih ai tlaih chihmi le a chim i aupi chihmi a si kha tuzing ka caan ah hin hun langhter ta ka duh. Cun Joshua cauk kan rel tikah fiang tein a langmi hmanthlak cu sining cu Pathian cu a biakammi cungah zumh awk a tlak mi a si ti hi a kan cawnpiaknak cauk a si. Ka nolh ṭhan hmanh lai. Joshua cauk kan rel tikah fiang tein a langmi cu Pathian cu a biakamnak cungah zumh awk tlak tein a ummi a si ti a kan cawnpiaktu cauk a si. Cucaah cun Joshua nih teinak kong, ṭhawnnak kong a hun chim tikah cu teinak, cu ṭhawnnak cu Pathian nih bia a kan kamh bantukin zumtu hna kan cungah hin kan zumhnak le Pathian kan i bochannak ruangah kan co ding le kan hmuh dingmi a si ti khi Joshua nih ai hmaithlakmi a si. Kan senior nih a rak chimmi kha nan cinken ko lai ti ka zumh. Chimmi cu Pathian cu kan ṭhawnnak timi hi kum cheu chung kan chim lai i Pathian cu kan teinak hi kum cheu hnu ah hin kan chim ṭhan te lai tiah a rak ti. Tuzingka hi Pathian kan ṭhawnnak ti lei deuh hi chim ka duh. Asinain ṭhawnnak kan timi le teinak kan timi hi ṭhen awk cu a ṭhami an rak si lem rua lo. Ai zulmi, ai pehmi kha an si i ṭhawnnak biapi deuh in le papek deuh in kan chim lai kan ti hmanh ah teinak a hung chuak zok lengmang ko ti khi kan fian cia ding ah hun chim ta ka duh. Joshua sinah Pathian nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti hi Joshua cauk dal khatnak caang ruk, caang sarih, caang kua, caang 18 bak ah pehzulh thluahmah in kan ti lai cu nolh thluahmah in a hun chim. Zei ruang dah a si hnga? Zei ruang dah cu Pathian nih cun Joshua sinah cun dal khatnak te lawng bak ah cu hmanh cun ai pehtlai nawnmi dal ruk, caang ruk, caang sarih, caang kua, caang 18 ah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko ti hi a chim hnga. Ruah awk a tlak ngaimi a si. A ruang tampi um kho men, ai tinhmi tampi um men ko lai. Pathum tein khun chim hmanh lai. Pathian nih Joshua sinah ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko tiah a hun ti tikah a ruang tampi lakah ai tel ko rua tiah ka ruahmi cu Joshua cu Israel mi hna hruaitu thar ah thimmi a si. Cucu Deuteronomy dal 30 le dal, dal linak caang kuanak fiang tein kan hmuhmi a si. 34 in cun nam, Joshua a hun kal cuahmi ka si. Kan philh lo dingmi cawnpiak a kan duhmi um ko rua ti ka ruat. Tukum ah kan Khrihfabu zong thimnak ummi hruaitu thar bantukin Pathian nih a kan thim ve hna. Rian a kan khin ve hna. Cu bantuk dirhmun kan dir lio caan ah hin ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko ti a herh khun. Israel miphun hna hruaitu dirhmun ah a vun dir cangmi Joshua Moses sinah ṭhawng ngai le ralṭha ngai in thil ti khawhnak tampi he a rak langmi Pathian nih hun chim ṭhanmi cu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Zeicahtiah nangmah cu Israel miphun hna a hruaitu thar, hruaitu thar Moses rian a chawngtu na si ti hi hngalhter ṭhan a duh caah a si. Rian thar, sining thar, hmunhma thar kan umnak kongah Pathian nih ralṭhatter, ṭhawnter a kan duh. Ti hi a pakhatnak ah ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ko ti hi a si ko rua ti hi ka ruat. A pahnihnak ah Pathian nih Joshua cu Israel mi hna Jordan tanpi a fial hna caah tanpi dingin nawl a pek caah a si. Cucu Joshua cauk pakhatnak dal hnihnak ah a lang. Moses cu Kanaan ram luhpitu dingah Pathian nih a fialmi si i cu luhpinak ding caah an ten a haumi, an tuah a haumi cu Jordan tiva a si. A tenpi manh hna lo. Cu Joshua, Moses nih tenpi ding a sinain a tenpi manh lomi hna kha a rian lianngan ah Pathian nih a khinhmi a si. Jordan tanpi ding kha Joshua sinah Pathian nih nawl a pekmi a si. Cu tennak ding caah cun ṭhawn a herh. Cu ten khawhnak ding caah cun ralṭhat a herh ti kha a fian caah a si. Kan nunnak ah kan ten dingmi thil tampi um ve kho ko. Kan Jordan kan hmaika a luangmi tampi um kho ve men ko. Cu bantuk lio ah cun ṭhawng ngai le ralṭha ngai um ding hi Pathian nih a kan fial chih ve tawn. A pathumnak ah a si rua tiah ka ruahmi cu Pathian hrimhrim hi ralchiat a duh lomi a si. Kan senior nih thong hnih le kum 13 thawhṭhan cazual ah khan nan hei riat ti dak maw? Biahmai ṭhi te rak ṭial i a ṭialmi ah cun tho ṭhan thlarau nih cun ral ralchiatnak a ngei bal lo, ralṭhatnak lawng a ngei ti khi biahmai ṭhi ah a rak ṭial bal. Chim duhmi cu kan biakmi kan Pathian hrimhrim hi ralchiat a kan duhpiak lotu a si. Cucaah cun Timote cauk pahnihnak dal khatnak caang si ah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun mi ralchia ah a kan ser lo ti kha a kan cawnpiak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Biathlam 21 caang riatnak hna zeitindah a kan cawnpiak ṭhan kan ti si ahcun a zapi tein ka rel lai lo, a tawinak in ka rel lai. Sihmanhsehlaw mi ralchia an umnak ding cu mei le kat in a alhmi tili thih vawi hnihnak kha a si ti bak kan cawnpiak. Ralchiatnak hi Biadang kan chim si ahcun thih voi hnihnak a kan tontertu thil a si ti tluk khi Biathlam 21 caang riat hnak hna nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun cu lungput hngal in Pathian nih Joshua rian a hun pek ṭhan tikah le a minung hna hruai dingah ṭuanvo a van khinh tikah nolh lengmang in le pehzulh nawn tein ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko ti kha hun chim. A tawinak chim ahcun derthawmnak kan timi le ralchiatnak kan timi hi Pathian fialmi rian tlamtlinhnak ding caah dawntu an si. Ṭihphannak le thlalaunak kan timi hi Pathian nih ṭuanvo pekmi tlamtlinhnak ding caah dawnkhantu thil an si ti hi Pathian nih a hngalh. Cucaah cun ṭuanvo thar a pekmi Joshua sinah fakpi in a hun chimmi a si. A si ah cu ṭhawnnak le cu ralṭhatnak cu zeitindah Joshua nih a hmuh? Kannih nih teh cu ralṭhatnak, cu ṭhawnnak cu zeitindah kan hmuh ve lai? Biahal ding tampi um kho, ruah ding tampi um kho. Tawi tein ai khat nawnmi pahnih in ka hun chim lai. Joshua nih ṭhawnnak le ralṭhatnak a hmuhnak cu pakhatnak ah Pathian umpinak a hngalhnak in a si. Joshua nih ṭhawnnak le ralṭhatnak a hmuhnak ding cu Pathian umpinak a hngalhnak in a si. Cucaah cun dalkhatnak caang nganak ah zeitindah a kan cawnpiak kan ti si ahcun Moses sinah ka rak um bangin na sinah ka um lai. Kan deuh lai lo i kan hlaw fawn lai lo ti kha a si. Hihi a biapi ngaingaimi a si. A bik in Moses sinah ka rak um bangin timi biafang hi Joshua caah sullam a ngei khun, a thuk khun. Zeicah kan ti si ahcun pakhatnak ah Joshua cu a tlangval lio tein Moses rian a ṭuanpiaktu a si. Number 11nak 28nak kha van kau law fiang tein nan hmuh ko lai. Moses sinah ka rak um bangin na sinah ka um lai tiah Pathian nih Joshua sinah a chim tikah a caah sullam a ngei khun. A ruang cu Moses sinah Pathian a um ning ai langh ning fiang tein a hngaltu a si. A ruang cu number 11nak 28nak kan zoh tikah a tlanval tein Moses rian a bawmtu, rian a ṭuanpiaktu a si a ti. Pakhatnak. Pahnihnak ah Moses nih a kut van lei ah a her i cu a hernak ruangah Amalek miphun ral a teipiaktu hi Joshua rak si. A sullam cu Moses nih a kut tang a ṭhumh paoh ah ral a sungmi an rak sinak, hler khawh piak hler khawh a si lio paoh ah ral a rak teimi Pathian ai phuan ning Moses sinah a langh ning a rak hngaltu a si. Cucu Exodus dal 17nak caang 18 in caang 20 caang 16 tiang, sorry, caang 8 in caang 16 tiang. Exodus dal 17 caang 8 in caang 16 tiang kan rel ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cuti Pathian nih a lianhngannak Moses sinah a langh i Joshua nih teinak a hmuhnak hi philh a si ti lo nakhnga ding caah cauk chung ṭial hrimhrim zong an fialmi Pathian lianhngannak ai langhnak kong fiang tein a rak hmu ve tu hi Joshua a si. Pathumnak, Kanaan ram ngiathlaitu dingah Moses nih a thlahmi minung 12 lakah ai tel vemi Joshua a si. Palinak, Moses nih nawlbia pahra laknak ding caah lak dingin Sinai tlang ah a kal lio ah hin ai kalpimi cu Joshua a si. Bible cang ka chim ti hna lo. Moses nih tonnak thlam i Bawipa a chawnh lio caan zongah ai kalpimi ṭhiamṭhiam hi Joshua a si. Israel mi hna nih sui cawfa an i ser i aw le an in an thangṭhat kan ti hnga maw an biak lio caan i thawng a thanhtu lila Moses a va chimtu lila hi Joshua a si. Cutluk in Joseph, Joshua le Moses an pehtlaihnak le an ṭuanṭinak hngal bu tein thei bu tein Pathian nih a chimh tami cu Moses sinah ka rak um bangin na sinah ka um lai. Kan doh lai lo, kan hlaw fawn lai lo tiah a chimmi kha Moses, oh, sorry, Joshua i a ṭhawnnak a si. Cu Pathian umpinak Moses sinah a rak um bantukin a ka umpi ko lai ti a hngalhnak le a theihnak nih hin Joshua ṭhawnnak a pek i Joshua ralṭhatnak a pek ti kha kan philh lo dingmi a si. Nihin ni ah nangmah le keimah zong kan ṭhawnnak ding cu kan ralṭhatnak ding cu Pathian a kan umpi ko ti kan hngalhnak in a si awk a si. Nan hngalh ko cu Joseph cu Pathian nih a umpimi ruangah thluachuahnak a hmu ti kha Genesis dal 30 le dal kua dal sawmi dal khat tiang kan rel si ahcun fiang te kan hmuhmi an si ko. Cu bantuk in David siang David zong siangpahrang a si hlan ah siangpahrang ngeingai a simi Saul nih thah ding in a timh lengmang ko nain Pathian nih a umpinak ruangah a luatmi a sinak le hlawh a tlingmi a sinak hi fiang tein hmuh khawhmi an si ko. Israel mi hna miphun lakah minthang bik a simi siangpahrang, mifim bik a simi siangpahrang Solomon zong Pathian nih a umpinak ruangah a liannganmi a si ti hi kan Cathiang nih a kan cawnpiak ning an si ko. Cu Pathian umpinak le Pathian umpinak an hngalhnak hi an ṭhawnnak le an teinak ah an rak canter lengmangmi an si. Kannih zong Pathian nih kan sinah a kan umpinak a langhter ning hi Matthai dal khat caang 20 le caang thum in kan Pathian cu Emmanuel Pathian kan sinah a ummi a si tiin a langhter i Matthai dal 20 le dal riat caang kulnak ah hihi philh hlah u nan sinah zungzal zungzal tiang ka um lai tiah a kan titu a si. Cucaah cun cu Pathian kan sinah a umnak kan sin i a tlonlennak le kan sinah nun ai hrawmnak hi kan ṭhawnnak le kan ralṭhatnak ah kan canter ding a si. Hebru dal hlei thumnak caang nganak zongah a kan cawnpiakmi cu zeicahtiah kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw fawn hna lai lo tiah a kan ti ṭhiamṭhiam ve. Cu Pathian umpinak kan hngalhnak le cu Pathian umpinak kan fiannak hi kan ṭhawnnak le kan teinak i kan canter awk a si ve. Joshua a ṭhawnnak le a teinak cu Pathian umpinak a hngalhnak ruangah a si. Cu umpinak a fian khawhnak ding caah dal khatnak caang nganak ah cun Moses sinah ka rak um bantukin kan umpi lai tiah Pathian nih bia a rak kamh ruangah khan a si. Pakhatnak, pahnihnak le a donghnak asinain a va sau ngai te lai. Pahnihnak asinain a donghnak si phone na sau ngai te ka chim te lai. Joshua a ṭhawnnak le teinak a hmuhnak cu a pahnihnak ah umpitu Pathian sining a hngalhnak in a si. Ka nolh lai. Joshua ṭhawnnak a hmuhnak le teinak a hmuhnak cu umpitu Pathian sining a hngalhnak in a si. HBA pastor kan dihlak te retreat kan rak tuah lio Ṭawngci ah a kum ka cin ken tuk ti lo. Reverend Pa Ni Mawng nih rak kan cawnpiakmi cu Pathian thluachuah a tlawm a tam, na co cu Pathian na hngalhnak cungah ai hngat tiah a rak kan cawnpiak. Cucu a dik ngai tiah ka ruat. Ka hun ruat deuh i ka hun fianmi cu Pathian sining, Pathian rianṭuannak, Pathian nih a thil ti khawhnak hna kan hngalh ve ṭung lo ahcun kan fianmi a tlawm ve ṭung ahcun Pathian sin i thluachuah kan don ning kan ti hnga maw, kan hal ning kan ti rih lai dah? A tlawm deuh ko lai ti khi ka fiang ngaite. Cucaah cun Pathian sining, Pathian konglam tam deuh a hngalmi paoh hi Pathian sinin thluachuah zong tam deuh an tingco ko ti hi Reverend Pa Ni Mawng nih rak kan cawnpiakmi a si. Ruat tuah hna sih law ti ka duh ngai. Tahchunhnak hi chim tuah ning law Pathian hi kan sualnak ngaithiamtu a si tiin na hmuh ko le na hngalh ko a si ahcun na sualnak ngaihthiam dingin na fuh na panhmi a si ko lai. A si lo paohpaoh ahcun na sualnak ngaihthiam dingah na fuh panhmi Pathian a si lai lo tinak tluk a si. Cucaah cu sual ngaihthiamnak thluachuah a tingcotu na si lai lo tinak hi a va si chih. Cu bantukin Pathian hi cheuhra cheukhat pek a kan duhpiakmi a si lo ti hna in Pathian sinin na hngalh sual a si ahcun cheuhra cheukhat peknak nun an ngeihter hlei lai lo. Pathian kan hmuhnak le kan hngalhnak cungin Pathian thluachuah tampi a um tawn ti hi Reverend Pa Ni Mawng nih a rak kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Pathian umpimi si lo umpitu Pathian kan hngalhnak hi kan ralṭhatnak kan ṭhawnnak a si ko ti kha hun nolh ṭhan ka duh. Moses zong umpitu Pathian a sining a ṭhawnnak maw, a thilti khawhnak maw, a lianhngannak maw, a dawtnak maw, a zei maw, a zei maw, a zei maw, fiang tein a hngalh khawh ve hlan ahcun Pathian nih rian a fial hmanh ah Pathian nih rian a pek hmanh ah a altu ah a cang i a dohtu ah ai cang. Exodus dal linak caang hra in caang 12 hna kan rel a si ahcun Moses nih Pathian sinah a chimmi cu biachim holh rel a thiam lomi mi ka hak leichum ka aa ka si tiin ralchiatnak in ralchiatnak he Pathian nih rian a fial tikah a al. A ruang cu a ka hmangtu ding, a ka umpitu Pathian hi zei bantuk dah a si ti a rak fian hlan ahcun a ral a chia i a ṭhawng kho lo i Pathian nih a timhpiakmi rian chung zongah luh ai tim kho lomi a rak si. Cu bantuk dirhmun a dir lio ah Pathian nih a lehnak bia te kha duh a nung ngaimi a si. Minung hi aho nih dah a ser? Minung hi a kaa cu aho nih dah a pek? Aho nih dah hnachet in a tuah i holh kho loin a ser? Aho nih dah hmuhnak a pek i aho nih dah a mit a cawtter? Cuti a tuahtu cu Bawipa keimah hi ka si lo maw ti kha Moses sinah Pathian nih a chimmi a si. Cu vialte Pathian nih a thil tuahnak a rak hngalh ve hlan ahcun leichum ka aa ka si zongah ka a petu i Pathian nih a ka hman khawh ko ti a rak hngalh khawh hlan ahcun umpitu Pathian sining a hmuh khawh hlan ahcun altu ah a rak i cang. Chimrel kho lo i ka um zongah chimrel piak khotu Pathian a ka umpitu a si ti a hngalh hlan ahcun a chimrel khawh lonak hi dawntu ah a rak canter. Cucaah cun umpitu Pathian i a sining kan hngalhnak hi kan ṭhawnnak, kan ralṭhatnak a si ti kha kan hngalh ding a si. Joshua cauk chung lila a langmi cu Moses nih Kanaan ram ngiatu dingah minung 12 a thlah hna i Cu minung 12 lakah minung pahra cu umpitu Pathian a sining an rak fiam ve lo caah an hmuhmi ai khat, an kalnak hmun an ṭolmi ai khat nain an chimmi ai lo fawn lo. Umpitu Pathian sining a hngal lomi hna nih an chim an phuanmi cu kan va kalnak ding kan va ṭolmi hmun cu kulhmi a fek tukmi a si i a ngan ngaingaimi khua a si. Anmah sinah cun kanmah cu khaubawk bantuk kan si. Kan va tuk hna ahcun kan tei hna la lo, kan thi ko lai. Cucaah cun va tuk i va kalnak cha in cun Izipt ram ah kan kir hmanh a ṭha deuh lai tiah an chimh cu. Sihmanhsehlaw umpitu Pathian sining a hngalmi Kaleb le Joshua nih cun report an pek ve i an chimmi cu kan tei ko lai. Bawipa cu kan cungah ai lawmh i kan cungah a di a riamh ko si ahcun asiloah kan cungah a lung a tlin ko a si ahcun khi ram chungah a kan luhpi lai i cu ram cu a kan pek lai. Bawipa cu kanmah he pei a um cu ṭih hna hlah u sih law kan tei ko lai ti hi Kaleb le Joshua i an report pekmi cu a si. A sullam cu annih pahnih nih cun umpitu Pathian a ṭhawnnak, a sining, a zeizong an hngalh caah an hmuhmi ai khat nain ṭhawnnak le ralṭhatnak in annih caan an hman lioah umpitu Pathian sining a hngal lomi cu ṭihnak le ralchiatnak in an nun an hmang ve. Nan hngalh ko, ka pe rih ko tuah lai. David le u le te Israel miphun vialte hna nih Goliath an hmuh ning cu ṭih a nung tukmi tei khawh lo ding miphun in an rak hmuh ve cu. A ruang cu an lei ah a ṭangmi Pathian sining an rak hngal kho lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk dirhmun an dir lio caan ah David nih cun a umpitu Pathian sining a hngalh caah Goliath cu thah a colh dingmi le a lu ten colh i Filistin ralkap vialte a thimi vialte an sa va pek i sahrang pek ding bantuk tluk in a hmuh hna. Tei olmi thah colh dingmi phun in a hmuh. Cucaah langhter ka hun duh ngaimi cu umpitu Pathian sining a hngalmi hna le umpitu Pathian sining a hngal lomi hna i kan kar hlan ning, kan tuahser ning, kan cawl kan cangh ning hi dannak a um lengmang ko ti hi a fiang. Cucaah cun umpitu Pathian a sining a hngalmi hna hi an ral a ṭha i an ṭhawng. Ṭihmi an ngei lo i Pathian thawngin kan tei lai ti ai ruahchan khomi an si hna. Cucu Joshua sin zongah Pathian nih a chim i a chim bantukin umpitu Pathian sining a hngalhnak ruangah a ral a ṭhatnak le teinak ṭhawnnak a hmuhnak kha hun langhter ka duhmi cu a si. Paul zong nih umpitu Pathian a rak hngalh tuk caah Rom dal riat caang 30 le caang khat ah a langhtermi cu Pathian kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai ti kha a si ko. Cu umpitu Pathian sining a hngalhnak nih hin ṭhawnnak a pek i ralṭhatnak a pek ti kha fiang tein hmuh khawh a si. A donghnak taktak ah umpitu Pathian sining a hngal i a rianṭuan ning a fiang vemi hna nih ṭhawng ngai le ralṭha ngai in nun an hman ning hi ruah tikah khuaruahhar lei khi rak si. Zeiruang dah hi tluk in an ral a ṭhat khawh hnga i hi tluk in ṭhawnnak an hmuh khawh hnga ti khi ruah tikah khuaruahhar lei khi si. Nain annih nih an fianmi cu umpitu sining an hngalh ruangah khan a si. Hun zoh hna hmanh usih. C.S. Lewis timi nih hin ca a ṭial i a langhtermi cu nganfahnak hi Pathian au aw thangpi in a kan theihtertu a si a ti cu. Nganfahnak hi thangpi in Pathian au aw a kan hngalhtertu a si a ti. A peh rihmi cu thlarau lei ah a kan ṭhangtu a si a ti. Na harnak hi dantatnak si loin dawtu Pathian nih thangpi in an ṭhanghnak aw a si tiah a langhter. Voi tampi ahcun umpitu Pathian a sining kan hngalh lo tikah harnak kan ton tikah lungretheihnak kan ton tikah kan ṭih colh i kan lau colh tawn. Sihmanhsehlaw umpitu Pathian a sining a hngalmi C.S. Lewis nih cun harnak hi Pathian au aw thangpi in a kan theihtertu a si i thlarau a kan ṭhangtu a si lehlam ti khi a kan cawnpiak. Na harnak hna hi dantatnak menmen ah ruat hlah. Dantatnak si loin Pathian nih thangpi in an auhnak aw tu a si ti hi C.S. Lewis nih cun a chim. Pahnihnak ah George Miller zong nih a chim ṭhanmi cu harnak na phak tikah Pathian bawmhnak a nai cang ti kha hngal ko a ti. A ruang cu cu harnak nih hin an nunnak a tei lo. Cu harnak nih hin an nunnak ah thinphang thlalau in a tuah hna lo. A ruang cu umpitu Pathian sining an hngalh caah a si. Cu sining an hngalhnak ruangah cun harnak na phak tikah Pathian bawmhnak a nai cang ti kha hngal ko a ti. Augustine nih a chim vemi cu kan nunnak hi harnak horkuang thuk chungin kan kal tikah a ti. Kan nunnak hi harnak horkuang a thukmi chung i kan kal tikah cu horkuang khat le liam in Pathian nih thluachuah ruah a surter tawn a ti. A van fiang thiam maw? Harnak kuang, harnak hor chung i kan um tikah hin Pathian nih cu harnak kuang hor chung i kan ummi khat te le liam lakin a thluachuah ruah a surter ṭhan ve tawn ti hi Augustine nih cun a chim. Cuti a chim khawhnak cu umpitu Pathian i a sining a hngalhnak ruangah khan an si ko. Cucaah nihin ah kan nun a har, retheihnak le harnak nih a kan den ko. Sihmanhsehlaw Joshua bantukin ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ding kan si. Cuti kan um khawhnak ding caah Pathian umpinak kan hngalh le umpitu Pathian sining kan hngalhnak in kan ral a ṭha lai, kan ṭhawng lai. Zeicahtiah Pathian cu ṭhawnnak le teinak petu a si. Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Alpha Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zapi thangṭhat u sih. Pathian kan Pa a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu nihin ni Zion Biakinn thiang chungah Pathian a thangṭhatmi kannih kan dihlak cungah siseh, local TV in Pathian thangṭhatnak hmun ah ai telmi hna le Online in Facebook in Pathian thangṭhatnak chungah ai telmi nan dihlak cungah siseh, atu in dong loin hun caam cin hram ko seh. Amen.